Nih ansi pada kemana? Haho hahe. RT sama Hansip, duluan RT ke posnya. Hansip rada-rada. Punya Hansip rada-radang bener semua dah. Yang atu kupingnya kurang. Yang atu lagi pikirannya kagak ada. RT, lagi makan nih. Hah? Lagi makan. Beli. Iya, makanan. Sisa buka. Enak ya? Ini warungnya. Ini yang dagangnya. Enak. Yang nanya warung siapa? Hah? Lot. Hmm? Ini kan lu lihat nih gue bawa TV. Itu. Iya, TV ini gue bawa karena TV, TV. Iya, gue bawa TV. Ini TV gue bawa. Jadi ada saudara gue mau pulang kampung titip sama gue TV. Nah, sekarang gue juga pengen pulang kampung. Jadi gue titip sama lu nih. Mahal nih TV. TV mahal nih. Ini? TV. Boleh beli? Ini TV mahal, gue titip sama lu. Harganya mahal nih, sejuta nih. Wah, tenang aja, taruh aja situ. Pokoknya beres. Ini kan gue taruh. Ya percaya dah. Nah, lu sebagai keamanan senior pasti bisa jaga tuh TV. Tenang. Ya, mahal. Pokoknya tau beres. Bener ya? Iya. Awas lu kalau hilang ya. Gue Beres mau lah. ngambil yang lain dulu ya. Laporan! Kopi 1, ketan 2. Siapa yang ngasih TV di pos Hansip ada hak T V-nya? Lot! Merek apa ya? Merek Budeng. Model Hei, hei. Malih. Punya TV lo? Hah? Punya TV dari mana? Ada tinggal singkong doang lo. Pisangnya habis. Itu TV punya siapa? Mana? TV. TV punya siapa? Ini suruh jual. Hah? Jual. TV siapa? Nggak, pokoknya lu mah begini, jual aja. Pak RT. Pak RT datang mari. Pak RT bilang, Lot, lu bisa nggak ngelakuin nih? Gue lagi nggak punya duit. Dia kata gitu. Sejuta. RT yang nggak punya TV, RT ini. Lah, jual, lu bisa nggak jualin? Ya kacau soal jual sama Lot. Nah. Tapi soal komisinya gimana? Apanya? Soal komisinya. Gue dibagi nggak? Apanya lo? Komisi! Komisinya, komisinya. Kalau ini laku, ini kan sejuta dari dia nih. Kalau Berarti laku juta setengah. Berarti gue Ya, selalu ada dapet dari gua. Cepet dong gua dapetnya. Cepet. Tenang aja lu. Tenangnya berapa biar ketahuan, Lot? Pokoknya ya bagi sama aja. Kalau gitu gue nyari pembelinya ya. Oh, ah? Gue nyari pembelinya. Lu mau mana? Nyari pembeli. Lah ngapain pulang dulu, Lih? Buset, siapa yang mau pulang? Gua mencari pembelinya. Ntar kalau pembelinya ada, gua bawa kemari. Karena kalau ada pembelinya, mendingan lu cari, lu ajak kemari. Mata lu soek. Apa gua kata gitu tadi? Enggak. Udah ya. Ya, aduh. Lot. Lot. Kenapa Nih, lagi? gua bawa sekalian. Nih TV kan mahal nih sejuta. Nih sekalian nih, harganya juga mahal ya. Titip lagi nih, titip. Ini berapa duit ini? Iya, sekitar 300, 700, sejuta dah jadinya dah. Jadi berarti harga 2 juta ini. Lah, ini Ya. sejuta, ini sejuta. Iya, jadi semua ini harga 2 juta dong ini jadinya. Dua-duanya 2 juta. Iya, tenang aja, Pak RT. Nah, pokoknya dititip baik-baik. Ya, Gua nggak percaya mau dah. begitu gua pulang barang-barang gua harus tetap utuh. Saya belum pernah ngelagu, belum pernah nipu. Wah, itu yang gua mau. Percaya nggak? Enggak. Di mana saya ngelagu? Ngaku gimana sih nggak ngaku? Ini pokoknya ditaruh aja. Simpen baik-baik. Oke? Ada apa? Ya, perhatian. Oh. Pak RT Dery. Saya. Tolong acak-acak pin SMS. Siap. Ada apa nih? Dengerin. Pak Haji Bolot, silakan kembali ke alamnya. Buset, gue suruh... Emang gue punya kantor, suruh balik ke kantor. Ye, dengerin dulu dong. Sekarang kuis, bagi-bagi hadiah. Kuis? Kuis bagi-bagi hadiah, kita mau ngacak-ngacak. Ya, Maya. Kenapa dalam? Dalam mana? Dalam. Iya, kenapa sayang? Artinya kalau bahasa dalam tuh apa?